Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы зинда алыцқәа ареспублика ахьырҭагалара аԥырҟәҟәара аҟәша аусзуҩцәа сынтәа иеиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны акциз змам алыцқәа рымырххьеит уи аҭира знапы алаку. Урҭ рхыԥхьаӡара еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Иацы Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы иҳәеит аҳазалхыҩцәа русура ахылаԥшра арӷәӷәара аҭахны ишыҟоу. Ҿырԥшыс иааигеит акциз змам аалыцқәа маҷымкәа ишырҭиуа ақалақьқәеи араионқәеи рҿы. Уи зыхҟьо еиҳаракгьы аҳазалхыҩцәа русура ахьԥсыҽу ауп. Иахьа аҳазалхратә хеилак аҟны ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит, ахәԥса хымшәааӡакәа арахь иаарго акциз змам аалыцқәа раарԥшразы иҟарҵахьоу атәы. Шьҭа ара 24 ҳазҭагылоу ашықәс азы Қырҭтәылатәи Аԥсны аҳәынҭқарратә ақырҭуа хылҵшьҭра змоу атауарқәа рҭагалара аԥырҟәҟәара иазкыз аоперативтә информациа амҩаԥгаразы аконтрабандеи аҳазалхратә зин еилагарақәа ирҿагылоу аҟәшеи Галтәи аусбарҭа аоперативтә ҟәшеи рыла имҩаԥган аоперативтә усмҩаԥгатәқәа. Урҭ ирылҵшәахеит Гал араион Хьаца ақыҭан ахәаахәҭратә ҭыԥк аҟны ақырҭуа хылҵшьҭра змоу афабрика лых иџьбароу рыжәтәқәа 960 литр аҩы аԥшаара урҭ атауарқәа рымхреи. Ари аконтрабандатә факт ала еиқәыршәан аԥхьатәи административтә зинеилагара иазку ашәҟәы, анаҩсан еиқәыршәаз ашәҟәы аҳазалхратә еилакы аҳазатә еилкаареи усҭҵаарақәеи рыҟәша ашҟа инашьҭын. Аҳазалхыҩцәа убасгьы иазгәарҭеит, сынтәа иалагӡаны ареспублика еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны ахәаахәҭцәеи аҭыҩцәеи ишрымырххьоу 2000 инарыцны аҭаҭынҟаҵақәа, дара зегьы ашьҭаҵарҭаҿы иҵәахуп. Аҳазалхыҩцәа убасгьы ашьҭаҵарҭа ашҟа инаргахьеит акциз змам арыжәтә џьбарақәа маҷымкәа. Ахәԥса хымшәааӡакәа аҳәаа иахырго аалыҵ ахьыҟоу аԥшааразы аҳазалхыҩцәа русура иацырҵоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла аҳәынҭқарратә абжьгаҩ Инал Арӡынба дҟаҵоуп апатриарх иҿы иҟоу аҿар русқәа рзы ахеилак ахантәаҩыс, ауаажәларратә еиҿкаара аԥҵаратәы. ТАСС апресс-конференциаҿы иазааҭгылеит Москватәи апатриархат ауахәамеи ауаажәларреи амассатә информациа ахархәагақәеи реизыҟазаашьазы асинодтә ҟәша ахантәаҩы Владимир Легаида аурыс-америкатә гуманитартә еимадарақәа рызҵаарақәа рзы Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак ҷыда актиор Стивен Сигал, Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Иусбарҭа ԥасатәи анапхгаҩы амеценат Павел Бородин, убас егьырҭгьы. Инал Арӡынба апатриарх ихьӡала адныҳәалара даԥхьо аҳәамҭа ҟаиҵеит, ахеилак ҳасабтәыс ишамоу аҿар рпроблемақәа рылацәажәареи урҭ рыӡбаразы амҩақәа рыԥшаареи. Молдавиа аҳәаахьчаратә полициа Приднестровиаҟа ицоз Аԥснытәи аделегациа тәылахь иалармыжьлеит. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Регнум» Приднестровиа адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҟынтәи. Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариеи Аԥсны иҟоу Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика аофициалтә хаҭарнак Гари Қәпалбеи Приднестровиаҟа амҩа иқәын Дубасари ақалақь амшныҳәа аҽалархәразы. Приднестровиатәи адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы иазырыԥхьаӡоит Кишинев аҳаиртә баӷәазаҿы иҟалаз ахҭыс Приднестровиа жәларбжьаратәи аимадарақәеи аиҭанеиааиреи рԥырхагахара хықәкыс иамоуп ҳәа. Убри аан Гәдоуҭа араиони Дубасари ақалақьи аиашьаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьоуп. Иҳаҩсыз ашықәсазы уи азы адокумент анапы аҵаҩын. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба адҵа аҟаҵара инапы аҵаҩит СССР ажурналистцәа реидгылеи Аԥсны ажурналистцәа реидгылеи рлахәыла Аԥснытәи АССР акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Сергеи Михаил-иԥа Кәыҵниа иԥсыжра аиҿкааразы акомиссиа аԥҵаразы. Акомиссиа ахантәаҩра азиуеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иԥсҭазаара далҵит Дыдрыԥшь ныха аныхаԥааҩ Заур Чычба. Иара 30 шықәса инареиҳаны ныхаԥааҩыс дыҟан. Адинхаҵаратә еиҿкаара Аԥсны аныхаԥааҩцәа рхеидкыла хантәаҩыс даман. Аԥсны абыргцәа рхеилак дахаҭарнакын. Доуҳала ибеиаз, здунеи ҭбааз, гәыла-ԥсыла ҳдоуҳатә культура иазыҟаз Заур Чычба анышә дамырдоит иқыҭа гәакьа Аҷандара. Ныхаԥааҩык иаҳасабала Заур Чычба иныҟәигахьаз рацәан, асовет мчра аныҟаз аахыс иџьабаа даара ишьардоуп. Ари абиԥарала инеимда-ааимдо Чыча иааргоз аныха Дыдрыԥшьныха хадара азиуан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аныҟала, Заур Чычба ижәлар раԥхьа Владислав Григорьевич днаивагылан, ашәарҭа ду ианҭала, ианҭагыла ҳауаажәлар ҿыхрак аҳасабала, ҽрыцқьарак аҳасабала, Владислав иаԥхьа днаргыланы Анцәа имҵаныҳәара мҩаԥигеит. Имҩа бзиазааит, инижьыз аусқәа аԥхьа иназыгӡаша иаҵагылоугьы ҟалап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Заур иара иԥсҭазаара иԥсахит, аха ишьҭра цқьаӡа инижьит иуаажәлар рҿаԥхьа. Гагра имҩаԥысит еицырдыруа арҵаҩы, ааӡаҩ Ҳараз Чамагәуа диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазкыз агәаларшәаратә хәылԥазы. Уи иалахәын Аԥсны аҵара аминистрра ахаҭарнакцәа, Гагра араион ахадара, арҵаҩцәа, ашкол хәыҷқәа. Ишәыдаагалоит Гагратәи ателехәаԥшра акорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа Чамагәуа диит 1928 шықәсазы Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан анхаҩы иҭаацәара аҟны. Қарҭтәи арҵаҩратә институт аурыс бызшәеи алитературеи рфакультет далганы дхынҳәуеит Аԥсныҟа, дагьалагоит ишкол гәакьа аҟны аусура. 1963 шықәсазы Ҳараз Чамагәуа даауеит Гаграҟа абжьаратә школ аномер 2 аҟны аурыс бызшәеи алитературеи рмаҭәарқәа мҩаԥиго далагоит. Абраҟа Аҷандаратәи аԥсуа рҵаҩы имилаҭ зинқәа рыхьчаразы илаз агәаӷьџьбара ааԥшит. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥара жәлар рфорум аидгылара иалаз даарылагылеит. Ҳараз Чамагәуа Гагра данааи, зегь раԥхьа инапы злеикыз аԥсуаа рхыԥхьаӡареи рыԥсҭазаашьеи аилкаара ауп. Аԥсуаразы згәы былуаз иҩызцәеи иареи иашьҭалеит ҳмилаҭ школ ашьаҭа аркра. Иҩызцәа дрыԥхьагылан, аԥсуа ҭаацәарақәа дрылалан, ахәыҷқәа ашкол иадиԥхьалеит, аусурахь иааиԥхьеит арҵаҩцәа. Гагра иқәынхоз аԥсуаа рзы аԥсуа школ гәеисырҭаны иҟалеит. Ашкол анаартха директорс дахагылеит Чынчор Агрба, хара имгакәа Ҳараз Чамагәуа. Наҟ-наҟ ашколтә ԥсҭазаара еилашуа иалагеит, аԥсуа интеллигенциа иӷәӷәаӡа иаарылагылеит араҟа иӡрыжәуаз аҿарацәа. Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа инапаҵаҟа ашкол аҵаҩцәа ирыларааӡон аԥсуа милаҭтә ҟазшьақәа, аԥсадгьыл ахь абзиабара. Гагратәи аԥсуа школ аҟны аҵарааӡаратә процесс инаваргыланы имҩаԥыслон жәлар рфорум аидгылара алахәцәа реизарақәагьы. Абарҭ аҭыӡқәа рҟны ирыӡбон ҳмилаҭ интересқәа рыхьчара иадҳәалаз азҵаарақәа. Ҳараз Чамагәуа иԥсы злаз ашкол наӡаӡа иҩныҩлоит иара ихатәы бызшәа. Гагратәи абжьаратә школ аномер 1 араион аҵареи акультуреи рыҟәшақәа раԥшьгаралеи рымчалеи еиҿкаан арҵаҩ ду, аԥсуа ҵеи иаша Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа Чамагәуа 90 шықәса ихыҵра иазкыз аиубилеитә агәалашәаратә хәылԥазы. Уи иалахәын иуа иҭынха, Аԥсны аҵара аминистрра ахаҭарнакцәа, аамҭала Ҳараз Чамагәуа аус ицызуаз арҵаҩцәа, жәлар рфорум аидгылара алахәцәа, Гагра араион ахадара анаплакқәеи аусбарҭақәеи реиҳабацәеи русзуҩцәеи ашкол хәыҷқәеи. Гагратәи аԥсуа школ аҭоурыхи Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа Чамагәуа иԥсҭазаареи ирҿиаратәи, имилаҭ хақәиҭратә қәԥаратәи мҩақәеи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз 16-ҩык иаушьҭымҭацәеи ртәы инарҵауланы иаҳәоит апоетесса Бела Барцыц иҭлыжьхьоу Гагратәи аԥсуа школ иазку «Амцажәла абжьы» захьӡу ашәҟәаҟны. Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭан ихыркәшоуп Дед ҳәа хьыӡшьарас измаз аибашьцәа ргәыԥ иалаз 19-ҩык ахьҭахаз аҭыԥ аҿы азыргылара иаҿыз абаҟа. Борис Ԥачлиа инапхгара зиуаз агәыԥ алахәын Очамчыра ақалақь ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз ажәылара. Уи рықәымҿиакәа аибашьцәа хьаҵны ишаауаз ауп Аҽгәара ақыҭан заанаҵ зыҽӡаны итәаз аӷацәа амацәаз ишҭаркыз. Араҟа фырхаҵарала иҭахеит 19-ҩык аибашьцәа. Урҭ ргәалашәара наунагӡатәразы иахьҭахаз аҭыԥ аҿы уаҵәы, жьҭаара 26 рзы иаадыртуеит ҿыц иргылоу абаҟа. Октиабр 26 асааҭ 12 рзы иазгәаҭоуп амш абаҟа аартра. Аҳәара ҟаҳҵоит агәыԥ иалаз аҷкәынцәа 32-ҩык аан ари Борис Ԥачлиа аиҳабыс дызмаз агәыԥ Дед ҳәа зырҳәоз, дара 32-ҩык аан аҷкәынцәа Очамчырантәи ишаауаз абра засада иақәшәаны иҭахақәаз 19-ҩык аҷкәынцәа ҭахеит. Егьырҭ зыԥсы ҭоу зегьы рхала дырхәырц аҳәара ҟаҳҵоит. Нас руацәа, рҭынхацәа, аибашьцәа рҩызцәа зегьы асааҭ 12 рзы абаҟа аартра ҟалоит Очамчыра Аҽгәара ақыҭа. Аԥсны аинвалидцәа рассоциациа иҟанаҵаз ааԥхьарала, арҭ амшқәа рзы Аԥсны дааны дыҟоуп Екатеринбургтәи ақалақьтә инвалидцәа руаажәларратә еиҿкаара ахантәаҩы Елена Леонтиева. Лара ҩымш ирылагӡаны ҳтәыла араионқәа рҟынтәи аинвалидцәа рзы имҩаԥылгон асеминарқәа. Урҭ рҿы аексперт дазааҭгылеит анеиааира ззымариам ауааԥсыра иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рзы аԥҵаразы ахыбрақәа рыргылара аан, мамзаргьы урҭ рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анымҩаԥырго изызхьаԥштәу. Асеминарқәа мҩаԥысуан зегьы рзы иманшәалоу адизаин, алабораториа, апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аусмҩаԥгатә рҽаладырхәеит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа ахаҭарнакцәа, ақалақь ргылара, убасгьы аҳҭнықалақь акоммуналтәи архитектуратәи усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Ҩымш ирылагӡаны имҩаԥысуаз асеминарқәа шьақәырӷәӷәахоит апрактикала. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аусмҩаԥгатә иалахәу иҭырҵаауеит Аҟәа иҟоу аобиектқәа хԥа. Иагьгәарҭоит урҭ зылшарақәа ԥку рзы иахьынӡаманшәалоу, насгьы урҭ рҿы иԥсахтәу, ирыцҵатәу. Я из Екатеринбурга, это полуторамиллионный город в России, и мы создаём доступную, комфортную, дружелюбную среду в городе в течение 20 лет. Меня пригласили сюда для того, чтобы провести в первую очередь семинары, рассказать, что такое удобная, комфортная, доступная среда, что такое универсальный дизайн, потому что всё-таки, к сожалению, на сегодня идёт большая ориентация на создание доступной среды, а доступная среда — это создание среды конкретно под какую-то категорию людей, то есть под людей на колясках, под людей, кто плохо видит или кто плохо слышит, и в этот момент могут возникнуть конфликты с обычными людьми. То есть то, что удобно для человека, скажем, незрячего, оно создаёт проблемы для обычного населения. Первый день отработали, я рассказывала общую теорию. Второй день мы прямо прошли все основные моменты, на что обращать внимание, какие типичные ошибки. А сегодня у нас идут практические занятия. Мы выезжаем на объекты и прямо на практике смотрим, насколько далеки эти объекты от теории или насколько они близки, какие ошибки. А самое главное, что ребята с инвалидностью должны в дальнейшем написать предложение о том, как сделать правильно, чтобы объект соответствовал именно нормам мирового уровня. Амш цәгьа ахаԥеит Краснодартәи атәылаҿацә. Арҭ амшқәа рзы илеиз ақәа иахҟьаны, Тҟәаԥстәи араион 19 еиланхарҭа ҭыԥ рыхәҭак аӡы рыҵалеит. Зынӡа Тҟәаԥстәи араион иахьаҵанакуаз 1240 инареиҳаны ахатә ҩнқәа аӡы рыҩналеит. Аӡхыҵраан иҭахеит ҩыџьа ауааԥсыра. Аӡәы хабарда дыбжьаӡит ҳәа дыԥхьаӡоуп. Тҟәаԥстәи Аԥшьаронтәи араионқәа 22 еиланхарҭа ҭыԥқәа рҟынтәи иалгоуп 360-ҩык инареиҳаны. Ақәыршҩы ӷәӷәеи аӡхыҵреи ирыхҟьаны, афедералтә мҩаду аҟны аныҟәара аанкылоуп. Аиланхарҭатә ҭыԥ Макопсе ацҳа аԥхасҭа аҭоуп, амҩа арбгеит, ашьаҟақәа руакы аӡы иҵнаӡәӡәааит. Џьубга инаркны, Аԥсны аҳәаахь узго афедералтә мҩаду аҟны амш цәгьақәа раан ахаҳә дуқәа каҳаит. Автомашьына мҩақәа ррыцқьара иаҿуп. Тҟәаԥси Маиҟәапи рыбжьара ацхыраара ласы амашьынақәа рзы амҩа аартуп. Убри анаҩсан ақәыршҩы иахҟьаны Тҟәаԥстәи араион аҿы аихамҩа аӡы аҵалеит. Адәыӷбақәа 10 рҟынӡа рныҟәара аанкылан. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Урыстәылатәи рколлегацәа ацхыраара рыдыргалеит Краснодартәи атәылаҿацә аҟны амш цәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхраҟны. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа Урыстәыла аграждантә хыхьчара аусқәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи рминистр Евгени Зиничев ихьӡала идәықәиҵаз ашәҟәаҿы иаҳәоит, Краснодартәи атәылаҿацә аҟны аԥсабаратә рыцҳара ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ацхыраара ишазыхиоу. Шәара ишыжәдыруа еиԥш, Шәача Краснодар иахьаҵанакуа аҭагылазаашьа маҷк ихьанҭоуп, аԥша ӷәӷәа иахҟьаны, аӡхыҵрақәа ирыхҟьаны, амҩақәа аанкылоуп, убри азыҳәаны ацхыраара рҭаххызар, ҳара ҳганахьала, ҳшеиқәшәаз ала, ҳшрыцхраауа ала, ҳара ҳусзуҩцәа 50-ҩык инареиҳаны иазхиоуп уахь амҩа ақәларазы иаҭаху атехника еиқәыршәаны, ацхыраара раҳҭарц азыҳәаны. Москваҟагьы аминистр ихьӡала иҳаҩит ашәҟәы, насгьы џьара ацхыраара рҭахызар, арахь Аԥсныҟа иааны џьара аԥхьарҭа роума ирус ацхыраара азыҳәан, ҳаиқәшәоуп, ацхыраара раҳҭоит. Уажәы ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан Аԥсны иахьаҵанакуа ауадаҩра ҳәа акы иҟаӡам акагьы. Иацы аахижьҭеи ҳара иҳазҿлымҳан иаҳа, асмена иқәҵны ицазгьы ааганы, џьара амашәырк ҟалома, аԥшасра ҟалома, аӡхыҵра ҳәа ҳазыԥшны, ҳҽеиқәыршәаны, инхо ажәлар, ҳажәлар ацхыраара раҳҭара азыҳәаны ҳаԥшуп. Аха макьана Анцәа иҟынтә уаҩы дзыцәшәаша ҳәа егьҟамлеит. Аԥснытәи ҳаугәаҭаҩцәагьы ауааԥсыра ргәы рҽанырҵахьан ақәыршҩи аԥшасра ӷәӷәеи шыҟалоз, аха, излаҳбо ала, амшцәгьа аԥхасҭа аҟанамҵеит. Иахьатәи амш аҵыхәтәанӡа ҩаԥхьан ажәлар ирылаҳгылаз амш шыбааԥсхо атәы ус иаанхоит. Ҭыԥқәак рҿы иналарҟьа-ааларҟьаны аԥша ӷәӷәақәа хасыз ҟалахьеит, ақәыршҩы ӷәӷәаны ихлеиз ҟалахьеит, еиҳараӡак иуҳәозар, ашьхарахь ибзиаҵәҟьаны ақәа леит. Уи, ҳәарас иаҭахуи, дызусҭазаалакгьы еиликаартә ҟалоит, аӡиасқәа дрыхәаԥшыр, шаҟа аӡы рацәаны, ихәашьны иааргон ибалак. Даараӡа рымшхак рҭбааны амшын иалалоит. Амш бзиахоит асабшаҽны. Асабшаҽны аҟынӡа ақәақәа леилоит, ԥшақәагьы ҟалоит, аха усҟак иахьатәи амш азы ҳзызԥшу, уаҵәы ахәашаҽны убас ицәгьоу ҟалоит ҳәа макьана иаҳбарҭаӡам. Тәуаԥса иҟаҵәҟьаз ара иҟалом ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Убас аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, иналак-аалакны акыр ҵх аур алшоит. Ашьхара ҭыԥ иахьаҵанакуа ақәабаа-сабаа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 8-13, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ишәымган.